¿Qué tal? Bienvenidos. El día de hoy vamos a ver cómo se realiza la auscultación de los cuatro focos cardíacos. El primero de ellos es el foco pulmonar. Se ubica en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, ubicándonos con la línea media paraesternal. El segundo foco se encuentra del lado opuesto, igual en el segundo espacio intercostal, en la línea media paraesternal derecha. Aquí podemos escuchar la aorta descendente, por tanto se llama foco aórtico. Continuamos con el tercer foco de auscultación, que es el foco tricúspideo, que se encuentra cerca de la base del apéndice sifoides del esternón, borde izquierdo. Finalmente tenemos el foco mitral, que se encuentra ubicándonos con la línea medio clavicular a la altura del quinto espacio intercostal. He aquí los cuatro focos cardíacos que se auscultan durante una exploración física. Sin más por el momento, agradezco su atención y hasta pronto.